Tiyang'ane munthu amene ali kumuzi akugona nyumba ya mauzu, munthu wakumuzi amene akuvutika ndi nsikizi lero, munthu wakumuzi amene akugona kukhomo kosaseka chifukwa chosowa ndalama yogulira chiseko, munthu wakumuzi amene akugona ndi njala chifukwa chopanda ndalama chogulira ufa. Muzaka zimene takhala m'Malawi muno, anthu nkumagula lero chimanga 20 chakuti 1000, zili bwino? Ndiye wina nkumanena kuti Malawi muno akulamulira anthu ati simufa ndi njala, koma anthu akuvutika kumagula chakudya. Komanso lero anthu akumalandira pa 39, ena kumalandira ndalama pa 50, ndalama yacheso yonyenyeka, ndikumati Malawi muno anthu akusangalala. Nthawi imene Mulungu amamasula ana a Israeli kuchoka ku Aigupto, adaumitsa mtima wa Farao. Ataumitsa mtima wa Farao, adabweretsa miliri imene idakantha dziko la Aigupto, koma Farao samaona Mulungu augwira ntchito. Ndiye ndimafuna kunena ichi: Mulungu waumitsa dala mtima wa Farao wa dziko la Malawi kuti aone ukulu wa Mulungu, dziko la Malawi litembenuke, dziko la Malawi lisinthe chikwangwani.